Vahel tehti Tartus tervele Eestile ilusaid kingitusi. Ikka selleks, et igaühel meeles püsiks, milliste rikkuste keskel me elame. Huvitav on selle peale mõelda küll, et siis ju ei teadnud veel keegi, et need samad üles riputatud luuletused, tekstiread võivad vaid mõned aastad hiljem päästa meie elu. Ja vahel tegi Eesti kingitusi Tartule. Kui siia rändas inimesi, kes ei saanud Eesti teatri hälli, riigi juubeli aasta, lihtsalt ilma rahvuseeposeta ette kujutada, et kui mina ei tee, jääb tegemata. Selles ajahetkes, millest me räägime, ei olnud see mõte üldsegi nii tavaline. Või galerii. Taevas teab, et nende elu Tartus ei olnud sel ajal lihtne, aga ikkagi tuli uusi, vaikselt ja järjekindlalt. Kogu rahvale rõõmuks.